Seekordse poodiumi peateemaks on eestlased lumel ja eestlased jääl. Möödunud nädalal raputas rallimaailma uudis Ott Tänaku taasliitumisest M-spordiga. Sellel ja paljudel teistel ralliteemadel räägime Margus Kiivriga. Jalgpalli MM on jõudmas lõpule ja seda puhku tulevad meile külla Kasper Eelissaar ja Tanel Turst ning annavad aru, miks nende lemmikud Hispaania ja Brasiilia enam turniiril ei mängi. Ja nagu ikka ei puudu meie saatest ka väljakutse, milleks on viktoriin, selle korraldab seekord meile Lauri. Ehk siis väike vahemalu kontroll poistele, nii et vaata poodiumi! Enne kui me siirdume suusaradadele, hüppemägedele ja lasketiirudesse, tahan ära klaarida väikese apsu, mis tuli sisse möödunud saates, kus ma mainisin, et Horvaatia just kui 94. aastal oleks tulnud maailmameistrivõistlustel jalgpallis kolmandaks. Aga tegelikult see oli muidugi Rootsi, kes seda tegi. Horvaatia kolmandaks tuli alles 4 aastat hiljem Prantsusmaal. Täna me muidugi head vaatajad, kes tähelepanelik oli ja meile selle noodi esitas. Omalt poolt siis vabandused. Aga nüüd tagasi suusatamise juurde. Möödunud nädalal päris palju suusatamist toimus. Eelkõige muidugi oli meie fookus laske suusatamisel. Sest kahevõistlejad ei võistelnud. Tõsi, oli ka murdma suusatamist, kus ka meie mehed naised kohal olid Peito Stolenis ja ka Tittise Noistadis siis hüppemägede võistlused, kus muuseas oli kavas ka see segateate või mis ta siis on? Segateate hüppe. Segavõistkondlik, jah. 2022. Aga hakkame pihta, lägime kohe esimese asjana loomulikult laskesuusatamises, sest et eestlaste nädalavahetuses säravaim tulemus tuli just laskesuusaradadelt ja seda tuli Toomingases sules, kus ta sprintis saavutas 19. koha. Kena tore, me näeme, et Tuuli jaksab sõita laskmisega. Nipa-napa, pigem on nagu lood keskpärased, võiks olla nagu 20% nagu parem see laskmine. Ja samas René Tsahkna tuli meeste sprintis 35. lasi nulli, aga 35. koht on natuke murelik nulliga. Ja, just seda sama tahtsin ka öelda, et Tuuli kohta, et no praegu ta on ju meie ikkagi laskesuusada number 1. Ükskõik, millisest otsast me vaatame. Ja. Ja kui tal ei õnnestu laskmine, siis see on ka muidugi karm pitser meie teatekoondisele, naiste teatekoondisele. Siis meeste segateadet pole see aasta veel sõidetud. Meeste teate puhul on muidugi murepilved päris suured. No, tegelikult olge maus, et eelmine aasta me andsime vett, vilet ja tõrva Kalle Vermitsa suhtes, aga täna me tunneme temast ikkagi väga puudust juba. Olge maus, et Robert Eldna ei ole veel valmis nii suuri võistlusi pidama, eriti kui ta on sellise surve all, et sa pead enam vähem enam langeda ei tohi, ütleme ei. Sealt. Polegi väga langeda muidugi. Natuke on, aga tõesti, kui mina siin vähemalt kiitsin siin leedukeid Kondju lahtis, siis nüüd Hoffilsenist leedukat ikkagi põrusid täiega. Kiidame lätlast, Rastel Kuujev, see oli ju sprintis viies, eks ole? Aga, et, ja, ole paha. See oli väga hea tulemus, aga mis ta tegi muidugi järgstus. Aga üks topingu pealt tulles ongi hea panna. Jah, täpselt. Ja. Seda me veel ei tea, mis edasi saab. Aga järgstus sõidus ta ka põrus, eks ole? Juhtub kõigile. Ütleme, mis on nagu ikkagi kõige põnevamad sõidud praegu antud hetkel eestlase vaatevinklist, on ikkagi teatud sõidud ja kui meil no sprint ikka ka tegelikult, siis on ikkagi kõik väljas on ja. No sprint tõsi ka, aga no sprint selles mõttes, et siis on vähegi lootus sinna 20 sisse kellegil saada. Aga teatud sõidus on see põnevus, et 20 siis kindlalt. No 20. Ma mõtlen, et kui naiste taktika on see, et esimesena ei lähe kõige tugevam peale, siis meeste puhul meil paneks välja René Tsahkna esimesse vahetusse. Okei, ta tuli 4. 11 sekundit taga. No super, aga ma juba tean siis, et see ju nii ei kesta. Siis tuleb Kristo. No, kannatas ära. No ütleme seal 59. No ligi minut oli seal lõpuks. No, see on väga okei. Tavaliselt on meil esimese vahetuse lõpuks selline vahe või suurem. Ma mõtlen, kui olekski olnud viimase vahetuse lõpus meil see 4 minutit, oleks ka hästi. Aga 6,5, mis ta seal oli, see on juba nagu palju. Läheb paljuks, see läheb nagu valus. Ja kes siis nagu nii-öelda eksib, on Raido Ränkel, on ju, sa ikka võtad
trahve, trahvi ringe, siis ei ole midagi loota. Jah, kui sa õnne ei leia suusarajal, siis äkki trahviringilt leiad, et tuleb ikkagi seda otsimas käia, et seda ei tasu nagu unustada. Et... Ja see on väga hea vana, Saaremaa vanasõna. Et kui lased, lase pihta või. ei tõepoolest, ja aga võibolla nagu, millest nagu, mina tahaksin isiklikult rääkida laskesuusatamise juures on see, et Anna-Maria Lampic, kes tuli siis murdma suusatamise sprinteriga tegu ja oma esimesel MK-l, sprintis paugutab ennast kohe viiendaks, sõidab kõigist minut kiiremini. Elvira Ööberi nutab praegu kodus patti, on väga õnnetu, et tema ei ole täna enam kõige kiirem nais laskesuusataja. Et see on äge ja mis on veel naiste juures on nagu mega äge, on see, et tegelikult see aasta on no, põhimõtteliselt võib öelda jämedalt, et meil on 10 naist, kes võivad võidelda üldtiitli nimel, sest et Ekhof ja Roiseland ei ole. Ja nagu me näeme, siis ka norrakaid kohe ei ole eesotsas. Aga vaatame, mis toimus ka muudel aladel. Mehed käisid suusatamas Norras, nii suuri ovatsioone meil täna kahjuks ei ole, kui oli meil peale Ruga etappi, aga Martinilt meeste 10 km klassikas 35. Koht himmalt siis ja Alev 43. Sprint himma 53, kilp 37 keegi edasi saanud ja noh nii edasi need teated asjad ka, aga võibolla mida ma tahaksin siin nagu välja tuua, miks ma selle jutuks võtsin on see, et vaatasin nädalavahetusel peale sõitega, mida Martin Himma räägib ise oma sotsiaalmeedias oma sõitude kohta. Soovitan, kui sul seda teha, ta väga lahkelt ja jagab informatsiooni, kaasarutud vlogid. Ja mis ta ütles oli see, et kui ta läks 10 km sõitma, siis ta läks nagu kohe panema. Ja ta noh, oligi esimeste spittides, oli seal ju väga nagu kõrgel kohal. Aga siis ta sai aru, et oli võtnud liiga suure ampsu ja sai endal haamri. Aga fännid rahustas ta maha sellega öeldes, et kõik on hästi. Läksin lihtsalt liiga ahneks, jõuan, jaksan, tahan, tunnen hea, mis on nagu väga positiivne. Jah, umbes samas kategooriasse võib liigitada selle Alvar Johannes Alevi sõidu, et ta samamoodi no, oli küll natukene aeglasem seal mõned sekundid kui Himma, aga lõpuks nende vahe jäi umbes sama nii-öelda, no, nagu edetabelis. Nii et sellegi poolest vaatamata kõigele mehed on ikkagi natukenegi pildis ja stabiilsemad kui laskesuusatajad. Oota, mis see oli, mida Himma lubas endaga teha, kui ta 30 hulka ei tule? Ta kolm korda ei tule sel looja. Kolm korda? Ei tule 30 hulkast ajab ennast killakaks, aga selle ta see... tegi rugas ära juba, nii et sellega on nagu nüüd see on laualt maas. Ja suusahüppajad ka käisid meil hüppamas ja ega siin midagi suurepärast rõõmustavad ei ole. Noh, ale naljakas või nagu kurb on see, et esimese hüppepäeval jäi siis Arti 0,6 punktiga punktidelt välja, ehk siis väga, väga napilt läks selle asjaga. Ja ega sealt asi paremaks ei läinud, et järgmistel päevadel olid mõlemad punktidelt väljas ja võibolla pühapäeval tasuks välja tuua Kevin Maltsevi 109 meetrit, mis ei ole suusahüppaja tulemus. No selle kohta ei ole tõesti midagi öelda. Mul on Kaarel Nurmsalu, kui ta tõmbaks praegu on tal kombe selga läheks Roniks tornis, tuleks umbes sama kaugele. No ütleme, et näiteks see Eurosporti kommentaator, see Tamjan, ütles, et no, see mägi, see naistadi mägi ei sobi nagu just sellise stiiliga hüppajale, nagu seda Aigro on. Mm-hmm. No, Maltsevi kohta ma ei tea, ei jõudnud nii kaugele. Aga mis see tähendab siis? Et ta on liiga väike. Ta ei ole ka lennumägi. Mis mina olen aru saanud, on see, et siit meil Skandinaavias tulevad sportlased, nemad ei oska väga hästi hüppata tagant tuulega, sest et meil on kuidagi nagu rohkem need mäed ehitatud nii-öelda vastu tuule peale või kuidagi käib see asi vastu tuule peale. Ja kui sa lähed sinna nagu kusagile disse nöistaadidesse, eks ole, kus sul hakkab tulema tagant tuul, hakkab sind kohe alla suruma, siis meie sportlased võibolla ei oska nii hästi sellega toime tulla, et kuidas enda hüppeid venitada tagant tuule puhul. Et praktikat on vähe ja noh, kuna noh, kui me räägime, et siin Eesti poisid teevad trenni, siis eks nad ikkagi käivad enamasti Soomes kusagil hüppamas ja sinna Kesk-Euroopas satutakse. No jah, nagu nad ütlevad ka, et eks ole, poolakad on ju valitsenud seda mäge aastaid ja seda oli ka näha. Mm-hmm. Nii Siiva kui Kubitsa. See oli üldse täiesti teisest liigast. See tuli aga ongi see hooaeg täiesti teisest liigast, et ongi see aasta väga, väga hea jälle. No jah, ütleme, et praegu vähemalt nii on ja millal siis Kobayashi ennast käima saab? Tal ei ole kombeks kohe alustada nii. Ta on ju ikkagi võtnud hooaega tal ju niimoodi, et kellegil teisele pole sõna aigust annud. Aga vaata, suusõpet on nagu selle kohalt nagu vägeala, mis mulle nagu suusõpet juures meeldib. Et sa tuled, elad sisse, teed ühe hooaja hiilgava, võtad 90% etappi võitudest ja edasi ei tule sul mitte midagi. Ja mõne hooaja pärast tuled sa tagasi,
ja hüppad jälle esimeseks, et see siuke nagu käib, et võtame ka Stefan Krafti, tema nüüd 2-3 viimast hooaega on olnud nagu madalpunktis, enne seda ta ju täielikult valitses ja nüüd ta jälle kuidagi nagu ronib poodiumile tagasi, et ta ongi siuke üles alla, et kuidas sul nagu peas asjad on, et ega see hüppe neil ju jalgades ei ole, see on neil ikkagi väga palju peas. Nojah, no loodame, et see hüppe siis ka meie meestele pähe jõuab ja pikemaid lende me nägeme hakkama ka sel hooajal. Ja ka paremaid kohti, loomulikult kohti 30 parema seas kindlasti. Punkte me ikkagi soovime näha. Kui rallihooaeg läbi sai ja Margus Kiiver meil peale Jaapani rallit külas käis, siis ütlesime talle aitäh sulle, kohtume järgmine aasta. Kuid ometigi Margus tänas istud meiega taaskord siin ja põhjus see, et Ott Tänak sõlmis M-spordiga mitmeaastase lepingu ja teeb kaasa täishooajad. Nii sa ka ennustasid või nii sa tegelikult ka soovisid? Ja ma soovisin selles mõttes, et need spekulatsioone oli tohutud palju, aga mõtlesin, et ma tahaks, et oleks nii ja tegelikult me toona ka selgitasin, miks ma tahan, et nii oleks, et meil ei ole vaja sellist nagu ühte megameeskonda, milleks oleks saanud Toyota, kui Tänak oleks sinna läinud, et meil on nüüd täna nagu ikkagi MM-sarjas 3 tiimi, kus peaks olema nii-öelda paberite järgi igas tiimis üks sõitja, kes sõidab MM-tiitli peale ja sõidab rallivõitude peale. Noh, rallivõitude peale sõitja tõenäoliselt on rohkem, aga just, et me räägime ikkagi Tänakust, me räägime ikkagi Rovanperast ja me räägime noh, ka tegelikult Neuvillist, kes on selline igavene teine olnud ja eks tal selles mõttes noh, vaatab kaua siis jaksab. Ja ega keegi kahtlegi rallimaailm kindlasti võidab sellest, et see olukord nüüd selliseks kujunes. Oleks olnud hirmus kahju, kui Otti üldse ei oleks olnud. Ja muid variante tal ju, nagu ta ise ütles, ka väga ei olnud. Sest, punane traktor ja lumi oli see täpselt, punane traktor teine variant. Aga kui nüüd vaadata, milliseks on need tiimid kujunenud. Et, no, Hyundai lappi siis liigub Hyundaisse, sõidab siis nii-öelda esisõit, noh, Villi kõrval siis nagu teissõitjad. Täishooaja ja siis Priin ja Sordo jagavad autot kahe peale. Siin on nagu kõik aru saadav. Ja kuidas aru saadav on, kui Lappi ütles 3 kuud tagasi, et tema enne istub kodus, kui sõidab Hyundaiga? Ei, no see on teine asja. ma mõtlen, et Hyundai tiimi seisukohast vaadab. No, nüüd Toyota on ka paigas. Vajab nagu selgitus see, et mida see Katsuta nagu täpselt teeb, et nad jagavad just kui Ogieriga autot, aga teises küljest Katsuta sõidab kõik etapid kaasa. Kas ta siis sõidab mingi teise autoga need etapid, kus Ogier rajal on? Ma arvan, et seal on see sama lahendus, et ta saab sõita, see on natuke nagu au asi, et sa saad sõita ikkagi tegelikult põhimeeskonnal. Sest selleks aastaks oli ju teatavasti Toyota üles antud 2 meeskonda. Mm-hmm. Üks oli siis selline Toyota teine võistkond, kus siis Takamoto Katsuta sõitis. Nüüd ta saab siis nii-öelda sõita põhimeeskonna punktide peale. See kindlasti on tema jaoks ja ka Jaapani jaoks selline suur asi. Ja kas ta nüüd selles mõttes saab mingi see viimase upgradeiga või eelviimase upgradeiga sõita, seda on täna nagu raske öelda. Aga ma arvan, et tegelikult Katsuta juba eelmine aasta, ega tal oli ka ikkagi selles mõttes suhteliselt sama auto, sest noh, need on nii uued autod, et seal ei ole nagu see, et nüüd, et ma ei tea, mingid uued tükid katsetatakse ainult ühe auto peal. Et pigem oli see, et tegelikult tal auto osas nagu küsimust ei olnud, see on nagu natukene selline au asi, et nüüd ma nendel rallidel olen siis nagu põhimeeskonna poiss. Esindusmeeskonna. Ja siis kui Ossie sõidab, siis ma noh, kas siis sõidan erasõitjana või siis on see teine meeskond ka täpselt, mis moodi see ära on lahendatud. Ma arvan, et me saame selle aimu kätte esimeste rallidega. Kui mu mälumind ei peta, korraks selle teise tiimi, kui mu mälumind ei peta, siis eelmise aasta 2022 hooaja kokkuvõttes see Toyota 2, vist isegi oli nagu väga kannul või isegi napilt möödas M-spordist, et see nagu Toyota 2 ei ole ka mingisugune nagu papispoiss seal nagu arvestuses. Ja kus juures on nagu see, et ta tõi neid punkte üksi. Et see on nagu omaette. Ja, et selles mõttes Katsuta puhul on jah, nagu järgmine upgrade ja eks nad niimoodi vaikselt tõstavad seda poissi ja noh, näis. Kas hakkab uuel aastal poodiumile sõitma? Ja. Võiks. Et ikkagi kahes erinevas autos ta siis sõidab nagu selles mõttes, et ta sõidab nagu jagab ühte autot Ogieriga ja üks on siis ta. Ütleme nii, et ta jagab nagu meeskonda, et eks seal meeskonna sees manageerivad. No, kleepsud pannakse lihtsalt teised peale. Et umbes, et kus telgi all sa oled ja need on sellised pisikesed detailid, aga just, et ma arvan, et tema jaoks on kõige olulisem see, et nüüd ma sõidan selle põhimeeskonna esindusmeeskonnast ja saan tuua oma koduma autotootjale punkte.
Ford ei ole tulnud siiamaani välja mitte ühegi teise sõitjaga peale Ott, kas nad nüüd lähevadki siis Ottiga? No jään raha üle, midagi ei ole teha. aga Ford Euroopa oli ju tegelikult ju taha ja andis ju kopika kaasa ka, et saaks Otti sõlmida. Et no nii nad räägivad, jah. Et nii nad räägivad, et siin selles mõttes nagu Fordi enda huvi oli ka. Ja no mõneti ma tegelikult nagu seda mõistan ka, et kui sa ikkagi palkad tänase hetke maailma ühe parima rallimehe, siis ei tohiks olla nagu see, noh, sa ei saaks nagu teha Hyundaid, et sul on sõitjad, aga sul ei ole autot. No, Hyundai tõsi küll, jah, hooaja lõpuks sai ka oma auto liikuma, et ma arvan, et seal on see, et me panustame see autosse, teeme koos, meil on täna nagu selline järjekordne unikaalne võimalus tulla no, individuaalseks maailmameistriks, võistkondlikuks, see läheb hästi keeruliseks, sõltub sellest, kes tuleb kõrvale, et kes on siis see, kes on nii-öelda Tänaku wingman. Natuke ajalugu kordub seal Ogier ja Tänak M-spordis nagu... Jaa, et 2017, kui Ogier tuli, siis oli ju tegelikult ka, et hammustasid täitsa ilusasti koos ja Ogier tuli maailmameistriks. Et see on nagu... M-sport tuli meeskondlikuks. Just, et aga nii tugevad wingmani ma kardan, et täna Tänakule sinna kõrvale ei tule. Et ma arvan, et eks sellest komplektist Lube, kes nüüd just möödunud nädalavahetusel Fiesta Rally 2 autoga ühe ralli kaasa tegi, siis ma arvan, et Formo on selline so-so. Ütleme nii, et nägi kõvasti selle nimel vaeva, et tema paper seal koondatud nimekirja läheb, aga Greensmith on... Ma millega pärast kipun arvama, et äkki see on selline kombo, et seal Formo saab midagi, Greensmith äkki teeb täisooja, Lube võib-olla ka. Noh, ma arvan, et see ongi selline küsimus. Lõpude lõpuks on ka see, et palju need autosid on. Hakkame sellest ka pihta. Mm-hmm. Et sa ei arva, et Lube võib Greensmithi nii-öelda koha endale saada? Greensmithil on nii palju raha. No nad mõlemad toovad, ma arvan, et Lube toob Prantsuse autoliidu raha kaudselt või siis oma toetajate raha ja tegelikult Greensmith siis samamoodi oma tagasvõitlikust pereettevõttest on okay, raha tulemas. Aga viskame pilgu kalendrisse ka, 13 rallit on meil ees ootamas järgmisel hooajal. Nüüd neli nendest, kui me arvestame Monte Carlo sinna hulka, on asfaldirallid, seda on noh, märjatavalt vähem kui kruusarallisid. Plus siis üks lumeralli, et keda see võiks siis soosida, selline olukord? Ma arvan, et see ei soosi täna mitte kedagi otseselt, sest need ilusad ajad on möödas, kui sõitjad liigitusid asfaldisõitjateks ja kruusasõitjateks. Noorematel sõitjatel tõesti, ma olen nõus, on see, et kui sa kuskilt mingisugusest sellisest nii-öelda nagu ökosüsteemist tuled, et kas see on siis kuskilt Keski-Euroopast, siis on järelikult sul sellist asfaldipõhja rohkem, tuled siit põhja poolt, on sul seda kruusa ja lumepõhja rohkem all, et noh, kui sa juba tiptasemel sõidad, siis tegelikult pead sa nagu mõlema pinnasega väga hästi hakkama saama ja minu mõelest Ott Tänak oligi üks sellised esimesi, kes näitas tegelikult ära tõsiga Marko Märtin, kui minna nüüd nagu veel ajast tagasi, et tegelikult ka meie poisid suudavad asfaldil sõita kiiresti ja tegelikult täna ei ole enam see, et nüüd omane... Virveski sõidab kiiresti. Jaa, Virveski sõidab, et selles mõttes ma usun, et selline see autode häälestamise küsimus, testid kõik asjad, et tegelikult saadakse, ma arvan, igal pinnasel hakkama, et ma ei usu, et see nüüd kellegi mingisugune selline soodus on, kellegile nagu soot samm on. Kas Ott nüüd M-spordis saab, mida ta tahab? Eks siis Hyundai's oli pidevalt nagu see, et noh, ta küll käis ja rääkis, mida ta tahab, aga siis oli sükka, noh, me vaatame, mõtleme, et kas nüüd on nagu Fordis see, et ta lööb jala maha ja ütleb, et ma tahan, et rool on 2 cm madalamal ja mehed jooksevad. Ma usun, et jaa, et seal tegelikult vist on ikkagi olukord selline, et teda nagu kui sõitjad kuulatakse ja tegelikult tema selline ajalooline taust ka teatakse tegelikult, et mees teab, mida mees räägib ja mida ta tahab. Ja tihti peale tegelikult, noh, kui me jälle tuleme sellesse aastasse 2017 tagasi, ega see oligi see tuua Ogier Tänak toimis ka sellesel põhimõttel, et tegelikult ka Tänak tegi ju väga palju sellist tööd ära, tänu millele tegelikult meeskond oli konkurentsivõimelisem. Et ma usun küll, et Tänakul ja Järvajal on täna nagu selles mõttes sõnaõigust seal meeskonnas küllaga ja ma usun, et need suhted tegelikult ka on seal meeskonnas natukene paremad, sest noh, olgem ausad. Pana armastus. No, see on üks asi ja noh, seda ei anna võrrelda Hyundai väga närvilise sisekliimaga, millel oli sellest hästi palju erinevaid põhjuseid. Hyundail on uus tiimipealik. Kas on? No, kas ametlik info? Ametliku paperit ei ole. Ütleme, et tõenäosus, et ta tuleb, siiski praegu välja on, et nii seda peegeldavad. Noh, ütleme, et ta tuleb. Mis mees Cyril
Tabitha Bowl on, et no, vabandan, kui ma seda nime valesti hääldan. Ma arvan, nüüd on jah teine mees, kui ta nüüd tuleb selle koha peale, kelle nime peab alguses paperi pealt vaatama. Et kõigepealt oli Neuvilli kaardilugeja, kui pidid ka nagu mitte korda vaatama. Et nüüd ta on juba suupäraseks saanud. Aga ta on jah, Renault F, üks meeskonna juht. Ma arvan, et selline peaks olema üsna selline kõva käega vend, et peaks olema midagi vastet otseselt Julien Monceele, kes ei olnud väga kõva käega ja oli selline rohkem nagu palliveeretaja. Ja ma usun, et Hyundaile tegelikult see vist võiks head teha ja noh, ta ongi nagu rohkem nagu meeskonna juht, ma tema sellist nii-öelda nagu tehnilist tausta nii hästi ei tea. Aga tegelikult meeskonna juhi ülesanne ongi nagu see, et kogu see kompott tööle panna ja Lõuna-Koreast tulevad miljonid õigesse suunda lükata. Aitäh sulle, Margus, selle kokkuvõtte eest viimast uudiste baasil. Me kohtume sinuga juba tegelikult ju taaskord õige pea, sest et WRC hooaeg jaanuari keskel juba Monte Carlos lahti läheb ja me saame näha, mis siis toimuma hakkab, sest et eelmine aasta lööb ju Pumaga võitis selle ralli, nii et ja noh, muidugi Otil on omad kanad nii, nii selle Monte Carloga ka kitkuda, nii et suur tänu sulle veel kord. Aitäh juba. Jalgpalli MM-i lainele siirdume nüüd ja alustame sellest, et adeus Brasil ja adios Espanja. Need kaks meeskonda meie saates siin olid siis kaks favoriti, ehk siis ennustatud võitjaks sellel MM-il. Ja kes nad siis võitjataks ennustasid, peasüüdlused on meie ees. Tere tulemast, Kasper Elissaar ja Tanel Tursk. Mis teil siis enda kaitseks öelda on? Alustame Kasperist. No selles mõttes esiteks. Tanelil läks veel rohkem pekki. Et Hispaania puhul see oli nagu... Seda oli näha kõike juhtumas ja ma siia maani ei saa aru, et kuidas... Nagu mina siin Eestis saan aru, mis on nende probleemid ja Luis Enrique seal võistkonna juures ei saa aru nendest. See on natuke nagu müsteeriumi nõuks. Aga noh, ju siis on nii. Ta sai juba kinga ka nii, et... Lahkus. Sööte lükkesid hästi. Sama. lahkus. Sama. Aga no mis Brasiiliat puudutab, siis nad... Ega ta ei olnud ainult minu favoriit, et ta oli ikkagi väga paljude favoriit ja arvestas see, kuidas nad mängisid Horvaatiaga. No väga ootamata, et nad välja lendasid, aga no Horvaatia, Dominik Livakovic, no hullumeelne vend ja no see, no seal on ikka näha, et nad on ikka sõjast läbi tulnud ja see on otses mõttes, nad on nagu kasvanud Jugoslaavias ja see mõjutab nende seda, no sellist sihikindlust nii jõhkralt. Jalgpalli MM-i areen närvi ei aja. Ei, absoluutselt. No kuulge, Horvaatia ikkagi nagu eelmise MM-i teine, aga noh, Marokko. Samamoodi. Marokko. Aga see, mis ma Horvaatia kohta veel lisaks, et see on nagu huvitav, kus ükskõik, mis olukorras nad on, ikka jäävad rahulikuks, ikka teevad oma asja edasi ja siis leiavad selle viisi. See oli eelmine MM samamoodi. Nad päris mitu korda jäid seal kaotusseisu. Ja ei teinud sellest mingit numbrit. Aga räägime oma Hispaanias ka, mis sa siin kõrvali hiilid sellest. Räägime oma Kesprel ja maestratest. Juhtus tegelikult see, mida Kasper ütles, et noh, nagu mina ütlesin, nad lämmatavad vastaste mängu ära, aga selle juures nad unustasid ära, jah, et nad peavad väravaid ka lööma. Neil ei olegi kõdagi tegelikult selles ju nagu sellest maailma tipptasemel ründajad, kes neid väravaid lüüa võiks. No me natuke arutasime selle üle, et pole seda nagu number... Koju jäi Gerard Moreno ja Aspas. Liider viimasel hetkel, kui oleks on vaja seda plaan B, kas või nagu Hollandi näitel, siis Sergio Ramos ette, ups, seda ei ole. No Morata ka... Eegi oleks penalti, et Sergio Ramos, ups, seda ei ole. Seal on ka ikkagi see, et ründajaks, et keskväel ikkagi mõnikord vaatad, et äkki natuke Sirgi Joonelevselt võiks mängida. Et sul on näha, et mehed mängivad alati eesmärgi mitte palli kaotada. Et ei võeta riske ja samamoodi oli isegi mängu lõpus. Siia maan ikka otsitakse viie sööduga seda varianti palju kasti panna. Selle juures kõige hämmastav on see, et me nägime nüüd selle mängu ära, mida Marokko mängib. Hispaania nägi selle juba enne ära. Nüüd nad tulevad ja veeretavad seda palli seal ja veeretavad ja veeretavad, et nad tõesti nagu surm igavaks läks ära. Siis tuleb Portugal, kes nägi omakorda ära, kuidas Hispaania kaotas. Nad teevad täpselt sama koopia. Võib-olla kellegi neil ei lasta lihtsalt midagi muud teha. Selles mõttes päris sama ei teinud. Portugal ikkagi hakkas otsima ka sirgijoonelisemad lahendust. Hakkasid liiga hilja otsima. Aga noh, see on, ma arvan, kiitus tegelikult Marokkole. See, kuidas nad kaitses, kui distsiplineeritult nad mängisid. See on maasikas. No mida siis ütleme, meie räägime nüüd seda juttu sel hetkel, kui poolfinaalid veel peetud ei ole. Nii et mida peab Prantsusmaa tegema, et murda seda...
seda tohutut bussi seal. No, Prantsusmaa peaks proovima nad tagalast välja ajada, et võimalikult enda väravast kaugele, et tekitada seda ruumi sinna. Ega väga palju teisi lahendusi ei ole selles mõttes, et kui sa lased Marokkol olla distsiplineeritult madalal kaitses, kaitseblokis tihedalt koos, no seal ei läinud läbi Hispaania, seal ei läinud läbi Portugal, seal ei läinud läbi Belgia. Ega Horvaatia ka. Et mille poolest siis peaksid need prantslased sealt saama. Okei, prantslaste trump võib-olla võrreldes teiste meeskondadega on see, et nendel on rünnakul see mitmekülgsus. Et nendel ühes küljest on kiirus, Kylian Mbappé näol, teises küljest on Oliver Giroud, kes suudab palli kehasse võtta, kes suudab õhust endalisi rünnata. Et see annab nendele nagu mingisuguse teise dimensiooni. Aga Inglismaa nullis ju tegelikult Mbappe ikka suht ära. Jaa, aga siis tuligi Giroud välja. Ja lõi põlvekõrguseid palja peaga. No selles mõttes, see ongi see puuduv lüli, et kui sul ongi Mbappe on kinni, et siis sul on see teine käik olemas, teine viis, see teine lahendus. Teisele ära Dembele samamoodi ja Antoine Griezmann, kes on... Minu jaoks selle turniiri võibolla isegi parim mängija, ausalt öeldes, sest mina oma vaimu silmas olin täiesti nagu enam või maha kandnud tippmängijate seast, nagu sellest kõige kõrgemast tipust. Aga nüüd ta tuleb, mängib keskväljal, nagu sündinud sinna rolli, nii hästi seob rünnakuid, nii hästi dikteerib kogu seda Prantsusmaa tempot, et täiesti vapsta mähe. Ja ta on terav, ta ei mune seal selle palliga. Ei tee Busquets sealt, kolm pööret ümber telje ja siis seda tagasi. Busquets oli, nagu palli sai näoga oma värava poole kohe. Ja töötab kaitses samamoodi. Et ma arvan, et praegu vaatab Diego Simeone, vaatavad mõned teised klubid ja mõtlevad, et võib-olla tegelikult see mees ei olegi nii ära langenud siis, kui arvati. No siin on veel teine küsimus, et kas sellest bonust on üldse võimalik nagu palli mööda lüüa? Et... No Bono on väga hea praegu väravat. Tundub, et ta võtab nagu kõik eramast tema poole. Bono on väga hea väravat. Ma olen Hispaania kõrgliigastel aastat jälginud ja ta on super ja nüüd näeb kogu maailm, et ta on super. Et selles mõttes Marokko trump ongi see, et nendel on igas liinis liidrid. Väravas Bono, kaitseliinis Hakimi, keskpeljal Ziyech, ees Nesiri. Amrabat muidugi ka. No see on täitsa hull masin ju. No siin juba suured klubid juba kolistavad uksed aga. Kõige eks Amrabat, olge maasat, ta jääb rohkem silma suuresti seepärast, et ta on kiilakas lihtsalt. Ta torkab silma. Sorry, see on äldi lihtsalt, kui teel nii asjad toimivad. Ta on ka siuksel peaaegu, et libero positsioonil. Seal on võimalik rohkem silma jääda. Aga ta tõesti teeb tööd keskvälja poole ka, et ta ei istu seal tagaväris. Ta ka ju pikalt Hispaanias mänginud, et neid tugevusi on olnud näha, aga Marokko puhul on väga meeldiv näha, et nad suudavad oma tugevust maksimumi välja võtta. Kui palju on neid jalgpallureid, kes ei suuda vajalikul hetkel oma potentsiaali välja mängida? Ja Marokkol iga vend igas mängus mängib potentsiaalis 100% välja. Mm-hmm. Mitte keegi ei lähe latijalt läbi, mitte keegi. Tood vahetusest kellegi, teed mingi muudatuse, kõik sama tase ja see on. Isegi tulevad sellised Itaalia seeria B-vennad platsile ja mängivad nagu oleks loodud sinna MM areenile. Et võimsalt tõestus on. Teadmata poolfinaalide tulemusi, kas Marokko võib võita selle NM-i? No imelik oleks praegu öelda ei või, aga ma siis ütlen seda, et ei või. Nii, teil on nüüd võimalus veel lollimaks ennast teha ja muuta oma siis favoriit. Kes on teie uus favoriit? Ma tulen sinna Argentiina paati praegu. Tule! Sest mul tundub, et nad on nagu iga mänguga lähevad paremaks tegelikult ja nende enesikindlus on üles leitud nüüd ja mennad on oos tegelikult. No mis sa sellest arvad, kuidas nad mängisid, ma ei tea, viimased 10 minutit normaalajast Hollandi vastu? No see oli ikka piinlik. Et lasid jala liiga sirgeks. No seal, ei, ma arvan, et seal oli mingisugune veider paanika. Nad olid... Tähendab, see ei olnud päris mäng enam. Noh, oli näha ju, et nad läksid kaitsma, aga kaitsta nad ei oska. Noh, see on ju selge. No Argentiina ei ole veekurtide ja tüüpide vastu, aga kaitsele lähed. Noh, kas te nägite seda seeni, kui Van Dijk ja Messi siis kõrvuti ja mängu alguses suurest kätte? Noh, üks vaatab teisele nabasse, et noh, mida sa seal kaitsed? Ja see üksed messisid on terve kaitseliind täis. Ja siis sul on Van Dijk terve ründeliind täis. Kuigi tegelikult Argentiina viimase edusaladus on olnud just kaitsemäng, kõrge pressing, see kui kiiresti nad vastaselt palli kätte saavad, see on tegelikult nende selle edu taganud. No hea, aga sul on 10 torni kastis ja tulevad senderdused, siis nad jäävad ikkagi nagu ilmselgelt kätte. Aga nüüd siit johtuvalt, kuna me sellest mängust juba räägime, siit johtuvalt küsimus, miks Holland ei jätkanud seda stiili. Miks nad tõmbusid tagasi lisaajal
ja hakkasid mängima täpselt seda sama, millega nad kaotasid esimese poole. Sellepärast on kartsid, et muidu lüüb Argentiina tagasi neile, ma arvan. Marcelli... Mentum oli nende pool, kõik oli nagu... Seda küll, see läheb võib-olla liik bravuurikaks lähenemiseks, kui sa lähedki seal taga hurraaga peale, et see hetk, kuidas nad kas või enne, kui nad selle teise värava said, nendel oli taga, oli põhimõtteliselt üks kaitse ja kolm argentiinlast. No, see on nii suur risk, et no, lihtsalt ma arvan, et nad ei malvend võtta seda. Tavaliselt Argentiina tuleb sellest nagu... toibub sellest šokist ja siis nad mängivad oma jalgpalli edasi ja siis võib juhtuda, et... Tahtsid saada penalteid, noh, sest et siis on lootus võita, kui sul ära lüüaks. Sest ajalooliselt on ju see nii läinud, et... Ei, no sest, kui sul lisajal ära lüüaks, siis sul ei ole mingit chance enam, sul on kolm minutit ja nagu... Seda muidugi, ma saan aru. Tõenäosest mäng võib-olla kohati seal tipus ka, et seda me nägime tegelikult Poolaga gruppi faasis, kus nad isegi ei üritanud oma väravad taga ajada, kui oli see viimane mäng, vaid läksidki selle peale, et kui meie läheme lööma, siis me võtame välja ka, on ja, aga loodame lihtsalt, et Mehiko on ja ei löö ära. Ja nii neil läkski, et ilmselt nagu ja, oleme olnud ka, läks, et parem olgu midagi, kui hakkate seal liikselt riskima. Ja no ilmselt Argentiina ise ka natukene siis ärkas üles seal. No nad said päris korraliku äratuskella ikka, et see veekorsti teine ära, vau. Wow. Aga räägime nüüd ühest superskandaalsest teemast ka, milleks on Cristiano Ronaldo, Kasper. Mis sa arvad sellest asjast? Mis sa välja loed sealt? No, mõtliks seda, et võib-olla furoori on tegelikult rohkem, kui oleks pidanud või kui oleks asi väärt olnud. Et, eks Ronaldo ise selle Piers Morgani intervjuuga lõi selle pinnase, noh, kui ta seal oli United osast nii avameelne ja kõik. Noh, ta oli nii suur teema enne MM-i, siis kahtlemata inimesed teevad oma järeldused, võtavad oma hoiakud ja see kandus küll MM-il. Ja nii kui siis oligi esimeses mängus Ronaldo jääb tõesti taktikaliste põhjustel, jääb pingil, on kohe see on variant hakata jahvatama ja see läks edasi ja kasvas. Ja noh, kokku seega see võistkonnale ju head ei teinud, et Ronaldo proovis seal jääda nii rahulikus kui võimalik. Aga lõpuks pläss lugu nagu, et kahju võib-olla sellest, et ühe suure mängija see viimane lõpp nüüd nagu sedasi tuli, et see oleks umbes, ma ei tea, nagu, et Messi siin veel finaalis, ma ei tea, läheb kallale kellelegi või midagi taalist. Aga natuke on läks vähe kõrgemalt isegi võrreldes. Natuke on ju seda furooriga nüüd Messiga seoses üles keritud, et ka käitub teine mitte... nagu sobivalt siis teatud härrastele siin. Inglise press on muidugi see põhiline kirgede küt ja noh, eriti pärast seda, kui nad väljas on nüüd. Aga palju on kirjutatud sellest, et noh, et kõigepealt oli Brasiilia neil hambus, eks ole, et tantsivad seal teised on ja mis kuradi karneval siin toimub. Meil on tõsine härrasmeeste MM. Festival käib on ja. Nad on sellest mängust valesti ära saanud, et miks selline on ja... Ja no tõesti, et kui seda vaadata nii, et no, sul peatreener tantsib nagu keset mängu ja siis... Aga okei. Okay. Ma lihtsalt ütlen, et, no, et seda seisukohta üritan laiendada, kust see tuleb, et siis järgmine mäng saadakse kotti, et see ei ole, no, ütleme, inglase jaoks on see nagu, ei ole väärikas. Kuidas tegelikult võiks ju... Juh, suva, nagu... mida see inglane arvab ju. Täiesti ükses kõik. Las kaagutab oma saare peal, no. Täiesti suva. Mulle midi huvit üldse, mis inglane arvab. No ma lihtsalt... Tõlgendan seda nii, et see, millest see nagu tuleb, ongi see, et seal on teatud väärikus. Ja ma olen nõus, et teatud väärikus selle mängu juurde käib, iga spordiala juurde käib. No, värava tähistamine. Värava tähistamine minu arust ei ole ka. Ma ei näe siin probleemi. Aga nad näevad seda, kui nagu vastase mõnitamist või alandamist. Et, no, et see tähistamine, nagu, kui ta läheb nagu, nii öelda, nende jaoks üle piiri, siis hakatakse sellest rääkima, kui no, vastase... maha tegemisest. Ma arvan, et see on äkki nende enda asja nägemus ikkagi, et, no, kindlasti on selle enda, et see on kultuuriline erinevus lihtsalt, mitte midagi muud. Ja no, ega võib-olla ilus ei ole, et kui sa võidad penaltiseeri ja lähed seal niimoodi, aga... See on väga inet, on, aga no, eks seal oli ka taust on ja Hollandi poolt, et lõpuks igal pool on mitu osa poolt. Ja no, ega kui Ronaldo oleks nii teinud, et siis ta oleks juba ilmselt ära maetud, on ju, aga... Tükkideks. Aga noh, argentiinlased said oma lubad selle. Argentiin on nagu õigustusest, et jah, Holland ikka noris ka seal korral. Kõvasti, seda. Aga siis lõpetuseks teeme väikese ennustusringi, kes meil siis nüüd võidab. Tanel, sa tulid meie paati, oled Argentiina ja mis sul üle jääb, kui Marko öelda, ma saan aru? Ma ütlen Prantsusmaa ikkagi, et Marko oleks võibolla liiga libe tee minna, et prantsused on hästi mänginud ja
No selge, aga meie teiega jääme ootama siis Horvaatia-Marokko finaali ja järgmiseks võtame ette väikese viktoriini teekonna, ma saan aru nii. Lauril on meile midagi ette valmistatud. Jaa. Nagu lubatud, siis tõepoolest ma olen ette valmistanud viktoriini ja tänase viktoriini teemaks on Katari jalgpalli MM, ehk siis kontrollime poisid natukene teie lühimälu ja tunnetust üldse jalgpalliturniiri osas. Alustame kohe esimese küsimusega. Mis skooriga lõppes MM-i avamäng Katari ja Ekvadori vahel? Ma tean. No. Aga... Ja no, kõik teavad. No, see ma tõttesalt tegin sind. Aha, esine siis. Jah, 2-0. Ja 2-0, tõepoolest. Võtame järgmise küsimuse. Kes ja mis minutil lõi võiduvärava Argentiina ja Saudi-Araabia mängus? Võtame, ütlen kohe. Seal löödi umbes 6 minut, 52. minutil äkki või? Või liiga vara? 52. või 53. löödi võiduvärava? Võis olla küll, jah. Ütleme. Oli, jah. Ja. 53. minut. Aga kes see... No nimi on keeruline. Al Nassr... ei ole. Ei olnud, jah. Al Tavsari. Al Tavsari, jah. Ja, tema siis lõi selle võiduvärava. Võtame järgmise küsimuse. Kes sai sel turniiril esimese punase kaardi ja mille eest? Esimene punane kaard, no nii. Kas see võis olla mingi... Kas ei, treenerid ei ole saanud punaseid siin. Punaseid ei ole väga palju, väga palju ei ole olnud. Ta on ikkagi mängija. Jaa. See oli see väravvaht, selle... Veilsi väravvaht. Mis ta nimi oli see? Wayne Hennessy. Hennessy sai, jah. Ja ta oli siis... Päris postist välja. Hüppas põlega näkku. Tahtis näkku hüpata, aga läks... Kollase muudeti punaseks. Jep, tõepoolest Wayne Hennessy Walesi värvavast sai siis liigse jõu kasutamises. Sai esimese punase kaardi. Järgmine küsimus kõlab nii. Kes lõi selle kurikuulsa värava, mis saatis Saksama koju? Jaapani vahetusmees. Jah, nii see oli tõesti. Vahetusmees. No jaapanlaste on ainult vahetusmehed lõidki värava. Võin väiks vihja anda, et üks meie kuulus motosportlane on natukene sarnase nimega. Tähed korduvad väga palju. Täpi täht ei ole, aga... Tanaka. Täpselt nii. Tanaka ja 51. minutil. Liiga lihtne oli. See on hea vihja. Ja väga hea vihja. Väga hea vihja oli, jah. Ma ise vaatasin, et kirja viga on Tanaka. Tanaka. Mis mängus me nägime sel turniiril esmakordselt penaltiseerijate? Kes võitis? See oli ju alles... Võin vihjaks öelda, et see meeskond on endiselt turniiril. Horvaatia, jah. Aga kelle vastu? Esimene seeria oli nendel siis... Jaapan, jah. Jaapan, jah. Tõsi, õige. Nüüd paras pähkel teile, poisid. Kes jäi G-alagruppis kolmandaks? Mitu punkti sai? Uruguay ja... Neli... Ei, saanud. Kaks. Oota, kaks viiki või? Jälle. Ei, nad ühe mängu võitsid. Igaks juhus, kas ma olen õigis grupis või? Ei, neli. Ei ole. Ei ole. Serbi. Kes seal G alagrupp? Luna. Ei, jah. Tanel, sa oled kõige soojem praegu. Õige alagrupp oled sõnaga. Jah. Siis Serbia jäi viimaseks meil seal. Serbia jäi viimaseks. Ja Kamerun siis või? Kamerun võitis või, jah, Brasiilia. Kamerun, Brasiilia võitis. Kamerun jäi kolmandaks. Ei. Ei, võitsid. Neli punkti siis, jah. Neli punkti, jah. Tegid Serbiaga kõige viigi. Jah, neli punkti. Absoluutselt, ma olen hämmingus. Mis meeskond kogus alagrupi turniiril kõige enam kollaseid kaarte? See pidi olema viimasest mängust, sest 18 kollast juba siin... Alagrupi turniiril. Alagrupi turniiril. Ma ei viitsi kuulata neid küsimuse esimesi pooli. Oota, aga kellel seal oli kaartidega probleeme, kui me jälgisime? Seal oli kollaste kaartide teema. Oli... Aga kelle mäng see oli, kus me jälgisime kollaseid kaarte? Mehiko võikki või? Mehikol oli kollaste kaartidega välja. Poolal oli vähem, jah. Poolal oli vähem, jah. Mehikol, äkki Mehiko siis. Mehiko siis. Vale vastus, Saudi-Araabia 14 kollast kaarti. Raidurid. Jep. Võt siis. Veerand finaalide lõpuks oli just see meeskond löönud kõige enam lööke raami. Ma on Brasiilia või... Ai, Ei, Portugal kindlasti mitte. Portugal ei ole ühes mängus. Brasiilia raiskas kõige rohkem võibolla äkki või? No väravad lähevad ju kohe raami löögi alla. Yeah. Selles mõttes. Et Portugal oli üks mäng näiteks ju 5 või 6 või?
Sveitsiga tõesti lõid 6-1, aga ma mõtlen, aga Hispaanial oli ka palju väravaid, aga no samas Prantsusmaa äkki on siis veerand finaalide lõpuks. Ja ma mõtlengi, et noh, Hispaania... Ma võin vihjaks öelda teile, et 44 lööki oli raami. Jumal. Äkki. Raami. Aga te Brasiiliat ei usu või? Nagu palju, kui ta äkki tundub no, seda. Ma ei tea, aga need pendlad ju ei lähe arvesse, mis on peale seeret. Ta on vastust. Ma ei tea, võib olla Brasiilia ka. No, ma pakuks ise võib-olla Prantsusmaa. No paku siis Prantsusmaa. Ma ei tea, ei noh. No vastus, 3-2-1. Brasiilia. Õige. Aga mis meeskond lõi veerandfinaalide lõpuks kõige enam raamist mööda? Brasiilia. 29 korda. Lahmista raamist mööda peale lööke. Mis sats on? Brasiilia. Vale. Keegi pidi saama peale lüüa nii palju, siis et ikkagi... No... Ma ütlen, ma... Portugal taab kaugelt peale välja näiteks. Inglis, ma ei võiks mingi variant olla või? Ei. Holland äkki? Ei. Ei ole. Anki viimane vastus. Argentiina võib-olla. Argentiina? Ja tuleb Tanel Tursk lihtsalt ja paneb ära õige vastuse. Täpselt nii see on. Mitu suluseisu vilistati sellel turniiril enne poolfinaale? Mal, küll. Oota, ma võtan oma märkmikku. Suluseisu märkmikku. Ma arvan, te läksime, öelge mulle mingi suurusjärk. No ütleme, oi jumal. No, pakun mängu, see on mingi 3-4. Rohkem ikka. Rohkem ikka. 3-4. 5 ma pakuks. Nii, okei. Okay. Korda... Teeme 4,5. Korrutame, palju mängu on olnud. 30 ei ole. Tähendab 60. Issand jumal. No, mis see matemaatika ütleb? Siis mingi 8 korda... 150 näiteks pakuks. Mingi 150 kuskile. Oota. Jaa. Mul läks... 150? Jah. No, ütleme, mis 150. Vale, 235. 250 pakuks ma. Var. Ja teeme viimase kiire küsimuse. Kes on olnud sellel turniiril veerandfinaalide lõpuks kõige suuremad söödumeistrid? Eks värav söödud või? Messi. Griezmann. Need on kolm tükki, kellel on kolm söötu. No, üks Griezmann on õige. Teine? Ma arvan Messi ka. Messi, jah. Ei ole. Siis on see... Kes? Modric. Ei. Ei ole. Kes on Brasiilial? Ei. Vinicius ei ole. Vinicius on kaks söötu vist. Bum. Marokol? Ei, Marokol pole nii palju. Mõlemad selles need mängijad on juba kodus. Anna koondised ette. Portugalil, kes oli... Fernandes võib-olla, jah. Õige. Ja siis... Ja siis... Kes meil veel puudu? Äkki Hispaanast oli keegi. Oota, äkki... Kolm, kaks... Oota, Horvaati oli välja. Üks. Harry Kane, Inglismaa. Jah, väravaid ju ei löö. Näete, poisid, sain teid proovile panna küll. Väga mõnus oli. Vahemäluga teil enam-vähem kõik korras. Ei teadnud küll suluseisid varva, aga olge maased, kes need ikkagi tegelikult loeb peale statistikute. Nii et aitäh teile, poisid. Aitäh ka sulle vaatamast. Kohtume sinuga juba järgmisel nädalal, kui meil on hooaja viimane osa. Ja kindlasti tule vaatama finaalmänge Ülemiste Beach House'i, Olibeti fännitsooni. Mina olen seal ja seal on päris äge. Tšau! Kõik on võimalik. Olivet.